Khapangni takhuk bukhuk tei okra chakrano jotono khulumkha. Tini norok bai mui kuthungo tamo tamo bemar rom, tei o bemar rom khe tamo tamo bithi bwrai sannai, omno twinai norok bai kok thaisa thuisu share khlai lainai. Norok kha khlai khna, obo bithi dukan si twi achuk khna hinwi. Actually bithi dukan ya. Ang je mui kuthung rogo sarmani o bithi rokno norokno phunuknai. Phiraba norok o bithi no jotono nukjak. Tophano video ni bisingtwi norokno phunuknai tei sibo silai sinai hinwi nai video swnammani. Norok o video no chaya karwi paithak jora naidi. Jotono no lamsogo ani channel o. Hinkhe o mui kuthung kai thani abo kainwi, o dui prokar abo bemar nukjago. Kaisa wngkha pesticide, mane yong kuk akromon, mane attack khlainai, je mui kuthung phosol nosto khlaimani. Tei kaisa wngkha fungicide, mane sotrak akromon khlainai, je phosolo je attack khlainai, phosol nosto khlaimani. O dui prokar oboni bithi use ma khlaio. Hinkhe puilano chwng silainai oko pesticide, yong kuk no je bono, borokno kha rwnani toma toma bithi bwrai sarwi man. Hinkhe puilano ani o yago obo khe Tejas X. Obo khe yong ni bithi. Mui kuthung rogo jodi yong belai kheno romo hinkhe oro tongo, o yong oro nukjagwi tong yong Tejas X. O bithi no sal langkhe motamuti yong rok kharo, yong thuio. Hinkhe oboni phol mane bwthai rokbo kusung kusung kibir kibir khlaio o bithi. Obo khe 20 liter twio, 20 liter twio 20 ml khe rwnani nango o bithi. Obo khe Tejas X. Oboni 250 ml obo. Oboni hatio oboni dam 1125 taka. Obo hatio hainta 1000 taka rok khe mano. 1125 ni jaga. Obo khe Tejas X. Hinkhe ei je yong kuk je attack khlaimani aro je boni preparation wngkha cypermethrin, tai tongo imidacloprid, thiazoxam hinwi tongo. Omohai mane bithi o preparation tongo. O je preparation gwnang nai bithi painai mane spray ma khlainai ta. Hinkhe o je preparation saka, preparation joto bithi o no tongo, mane percentage kuno jaga besi, kuno jaga kom, omohai khe rwjak tongo. Kintu main khe boni je preparation ba yong no je domon khlainani khe, wngtwi hai preparation gwnang bithi painai spray khlaina nango. Oboni yagulo khe obo khe Profex Super. Obo haino cypermethrin gwnang bithi. Oboni obo power besi, bahai kotor. Hinkhe obo khe tamo, obo haino 20 liter twio 20 ml rwinai obo spray khlai mano. Jodi mui kuthungo yong kuk kom wngwi tongo khe, borok jate phainai mane akranto khlaiya, mane obo khlaiya wngnani bagwi nai spray khlaina khe 20 liter twio 10 ml rwkhe no chugo, tamni hinba matra kom khe rwkhe chugo, mane besi akranto wngya hinkhe matra kom khe sarwi mano. Obo Profex Super, obo yong kuk muisrom hoite ma kharo, oro no tongo ko yong, obo yong phangno kosol, yong bebengano kosol, obo sengya hino ta, obo main khe sengya ni bagwi nai. Sengya bade obo kosoyo yong baro thokmani, hinkhe muisrom, hinkhe sada masi, mane yong kuphur, wngthai rok bebak no motamuti 3-4 din ni bagwi le mane o bithi rwla khe borok kharwi tongo. Extra alada babe mane alada mane yong kuphurni, sada masini, muisromni, tei yong barotni, obohai extra extra khe hatio bazar o bithi tongo. Hinkhe obono pai jodi sarnani thangla hinkhe kaisa kaisa bithini dam kwbangma, hinkhe otota sari nai o Profex Super kaisa baino o je ang koyekta obo samani, o je yong rong bung samani obo kaisa baino thanai. Hinkhe tanana chwng kwbangma aswk bithi painai ba. Bo kaisa bithi paiman baino kha rwmano khe. Kintu ni jodi nwng mui kwthwng khlai tongo hwnkhe nwng saptao waisa poriman kom khe bithi spray ma khlai. Jodi bithi spray khlaiya hwnkhe kintu ni yongkuk jekhe phano phainai. Aboni saptao waisa poriman kom kom khe chwng spray khlaina nango. Aboni yagulo khe, oke ustad. Oke yong mewa, obo khe bises khe yong mewa, hinkhe gura puk tei yong chikon gura gura, amtwi hai rok. Abo mane abono domon khlai ta ustad. Obo jotono sinio, chwng bebohar khlaio. Oboni kaisa obo wngkha, o ustad mane abo use khlai langkhe bosok kisa kwrak khlaio, buphang rok kisa rakphre rakphre khlaio. Chwng abo jemon romni yongkukno domon khlainani bagwi nai spray khlai langkhe abar tai mui kwthwng phaising kisa khoti twi thango, mane bosok rok, blai rok rakphrao. Hinkhe obono mane poriman kom khe ma rwnai ta. Romni 20 ml twio, sorry, 20 liter twio 10 ml khe ma sarnai ta. Poriman kom khe sarwi mano obo, obo ustad. Obo jotono sinio. Obo khe ani yago obo khe Bolax. Obo khe main chwng je yong hinya de, yong phak hai kotor kotor. Abo bwlai chao bo. Metreng metreng khe screen o rwi rwnai norok nugwi manano o yong phakno kosol. Obo bwlai chao, bwlai kwlwi kwlwi. Hinkhe metreng khe chawi nai pachri pachra jal hai khlai khio. Hinkhe obono o bithino spray khlai langkhe, je senga, senga ya, sorry, yong phak hai, ta obo, yong obo, borok mani, abo attack khlaimani obo mani sarenai, o Bolax spray khlaimano, obo 20 liter twio, obo oro powder hai, obo 20 gram ma rwnai ta, rwinai spray ma khlainai. Oke Bolax. Obo khe paithago khe vitamin. Vitamin jatiyo obo bithi. Obo phol ni mani bwthai no tamo khlaina, pholon briddhi khlaina mani bwthai kwbang thai rwnani, tei bosok kwlwi khlainani, buphang no kwlwi kwlwi khlainani o chubachu rwo. Hinkhe oboni bumung khe Grace Grow. Obo 20 liter twio 20 ml rwi spray ma khlainai. Obo vitamin khe sob somoi sairik phaisingo spray khlai di. Sairik phaising spray khlaila boni result kaham mannai. Jekunu bithi mane spray khlaina hwnkhe sairik 3ta theke 4ta digi spray khlaila hwnkhe aboni result kaham mannai. Bithi toma tamni hinba bithi phai phaising abo spray khlai langkhe, joto bithi no mane tapmatra sojjo khlaiya, mane kono ta bithi 30 degree, kono ta bithi romni 25 degree o mane bai se action nangnai ta. Kintu ni oboni se tapmatra besi wng langkhe romni 35 degree, 37 degree ang bithi sai tongo phai o. Hinkhe satong rwi tongkha 30, 35 degree hinkhe o bithi result kaham wng yangnai. Oboni bagwi nai sairik sal kwchang phaising spray khlai langkhe oboni result kaham mannai. Hinkhe oborok thangkha obo ko pesticide. Hinkhe tabuk khe take fungicide sotrak akromon khlai langkhe toma toma bithi sarnai. Puilano obo ani yago tongo, oko sotrakni je main preparation wngkha carbendazim bai mancozeb, hinkhe copper sulphate. O tinta jinis, mane o tinta preparation no tongnai o je tamo hinnai fungicide bithi o. Norok paiphuru khe naidi, carbendazim phan tongnai eba mancozeb phan tongnai, hinkhe copper sulphate phan tongnai. Obo matra jani jan khe swijak ta. Jemon oro swijak tong carbendazim 12%, hinkhe mancozeb 63%. Obo sotrak akromon khlaila khe obono spray ma khlai. Romdi, mui kuthung rok khlaio. Hinkhe nwng pesticide ni loge fungicide jekhe phano obo spray khlaidi. Hinkhe tamo nini phosol o fungicide mani je sotrak akromon khlai tongnai. Mani romdi nini phosolo sotrak akromon khlaijakya phano nwng pesticide ni loge fungicide kisa kisa romni je jaga 20 gram rwna nangnai aro 10 gram phano rwinai spray khlaidi. Hinkhe nini mui kuthung pure tongnai, poriskar tongnai, yong kuk phai yangnai, sotrak akromon phai yangnai. Oboni yagulo ta ani o ya khe Indofil company M45. Abo norok jotono sinio. O contact fungicide. Contact mani abo khe saka twi simi samung tangnai. Romdi abo o fungicide bo dui dhoron samung tango, kaisa khe systemic tei kaisa khe contact. Systemic bolte udbid kolani jemon xylem phloem kwrwi da, obo hai twi o spray khlai lakhe o xylem phloem twi thangwi nai bising twi boni jemon chini sori bising twi samung tang twi buphangni boni sori bising twi samung tangnai hai jaita fungicide bithi tongo. Hinkhe obo khe sudu contact saka twi simi samung tangnai M45, oro khe mancozeb 75% obo khe. Hinkhe obo khe M45 Indophil company ni, obo norok bebohar khlai mano. Tei kaisa khe obo khe srap, obo khe tamo swijak carbendazim 12%, mancozeb 63%. Oro duita abo chemical tongo. Hinkhe o srap norok jotono sinio. Obo khe best abo fungicide. Tamni jare oro contact bai system duita no samung tangnai. Hinkhe obo khe UPL company ni fungicide. Hinkhe obo jemon romni nwng mui kuthung bwchwlwi rok jodi abo kainai hinkhe o je srap bai abo tamo sudong phaina mo srap ni poriman kisa khe mane romni 5-6 gram swk twi glass o kisa nawi nai gulogwi nai o srap o abo 10-15 minute chomwi tonnai, erpor khe satungo kisa mane romni 10-15 minute hai satungo ranna nai mui bwchwlwino o bai o bis sudon khlai mano. Hinkhe nini oko swkangno jodi nwng abo fungicide bai jodi abo bis sudon khlaina jang khe tai nini mui kuthungo tai mane fungicide akranto wngya nai mane sotrak akramon khlaijaknai ta. Hinkhe o je pesticide tai fungicide ni mung rok norokno phunukkha saka. Hinkhe norok o video no bahai nangjakha ba bahai chare chajakha. Jodi chajakha hinkhe ani channel no like khlaidi, subscribe khlaidi. Tai jodi video no chajak tongo khe kubun borok rokno share khlaidi. Jotono no khulumkha, hambai.